Hola, mi hermosa familia. Como siempre, un placer poder estar nuevamente con ustedes. Cada día somos más comunidad, por lo que a diario apoyamos a muchas más familias. Y el día de hoy, les venimos a informar de un extraordinario medicamento, amado y preferido por muchísima gente. Mintilix. Viene en presentación de jarabito, para adultos e infantil. Este fármaco contiene dropropicina y bromhexina, la combinación perfecta de un antitusivo, mucolítico y expectorante. Te ayudará con problemas de faringitis, amigdalitis, laringitis, tos irritativa y hasta para resfriado común. Tiene un delicioso sabor a miel y no contiene azúcar. Dosis sugerida: adultos 10 mililitros cada 8 horas y niños 5 mililitros 3 veces al día. Recuerda decir no a la automedicación. Farmacias Ahorro Más, donde tu salud es primero.